Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Sugato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Lokavidū seyyampūjino so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Lokavidū seyyampūjino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Sugato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Lokavidū seyyampūjino so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Anantarapaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo. Sugato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo. Lokavidū seyyampūjino so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo. Buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Samanantarapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sugato, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo lokavidū seyyampūjino, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Sahassattapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi sahassattapaccayo. Sahassattapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi sahassattapaccayo. Sahassattapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sahassattapaccayo. Sahassattapaccayo sugato, so bhagavā itipi sahassattapaccayo. Sahassattapaccayo lokavidū seyyampūjino, so bhagavā itipi sahassattapaccayo. Sahassattapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi sahassattapaccayo. Sahassattapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi sahassattapaccayo. Sahassattapaccayo buddho, so bhagavā itipi sahassattapaccayo. Sahassattapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi sahassattapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū seyyampūjino, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Nissayapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo sugato, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo lokavidū seyyampūjino, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo buddho, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Upanissayapaccayo. Ayaṃ buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo. Sugato so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo. Lokavidū seyyampujjanīyo so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinambuddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo. Buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Purejātapaccayo. Ayaṃ buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo. Sugato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo. Lokavidū seyyampujjanīyo so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinambuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo. Buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo. Ayaṃ buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo. Sugato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo. Lokavidū seyyampujjanīyo so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinambuddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo. Buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Āsevanapaccayo. Ayaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Sugato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Lokavidū seyyampujjanīyo so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinambuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Kammapaccayo. Ayaṃ buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sugato, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo lokavidū sayamphussino, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo buddho, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sugato, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo lokavidū sayamphussino, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo buddho, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sugato, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo lokavidū sayamphussino, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo buddho, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sugato, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo lokavidū sayamphussino, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo lokavidū sayamphussino, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā, itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā, itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo buddho, so bhagavā, itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā, itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Maggapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sugato, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Maggapaccayo lokavidū sayampujito, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Maggapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Maggapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Maggapaccayo buddho, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Maggapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā, itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sugato, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū sayampujito, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo buddho, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā, itipi sampayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sugato, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo lokavidū sayampujito, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo buddho, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā, itipi vippayuttapaccayo. Atthipaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sammāsambuddho, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sugato, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo lokavidū sayampujito, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo buddho, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Atthipaccayo bhagavā buddho, so bhagavā, itipi atthipaccayo. Natthi paccayo ayaṃ buddho so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo sugato so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo buddho so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi natthi paccayo. Vigatapaccayo ayaṃ buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sugato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Avigatapaccayo ayaṃ buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sugato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo.